Итак, нен кундек рачилер бит, сакатавата хох бери, бетнетин сагалыр. А мен бу карарга курдук алысышыга кергеллер турабын, даргалар турабын. Антон, бу кергеллери ким оңорор эдиктир боллахатнаттан сака херигер кеңник биллер, сака херин кергеллерин бу кең эгегатахар рейса плетсерден мастер кытты билихиндерар турабын. Кене бу кергеллерин тухунан, жылатын хайдақ сағалаптын тухунан сихили кепсетсияқ бит. Итак, нен рейс. Манник чен был бы, тати были кылками с оной урынками хиланного рартанжа. Ага. Дебер, оно дзега, олорор и яга недоступный материал. Оно оборудование там я недоступный был. Олин джат ухтан ураван джан толку гостю. А бастыка дикаря продроман чагы нрорит. Настенные чагы декупажна занимаюсь тем ему. Оно джаря ол тохпун немавын кергерге көхерін көрем джан толку дады. Онна бастыка же туго илинке бигромордум. Он быстран тахардым. А бастык кергенлерим мантан атынтын реде. Ати были бастыка жыл барыта тоққалар бұта поиск материала, поиск технологии. Дәлбі интернеті қағабын, фурнитура көрдігі. Олардарен бәйен чоғына сағаладаған деу сәлін самоучка дейбі көрдік болар болады. Эн көбірі күміске біреге хеджігі тәйбі қолақтына, бұл атын материалы бұр олбалан көрін кемін олғағына болмаға дейбі. Аға, оттын тіпілігім бір туғым асын олан бар болыға жи. Кергіл өттігір туғы бартын білемен жен әтекпін өп. Олығын болығына улахан ұрақаттыр күрсі бөді. Бәйін қайыз қағынан, бәйін қағынан, үлігі болын кеңлік олық әліңді қаттыладыған жер қағынан ұйғыттан. Онда құлы бұра жа, үгіз жон үндірі әлгер болықтақ, бұл рейсі бәйдін келгелдерін туық материалдан оңырару еден үгіз күйі құлы бұра әлгер үндірі әлгер болықтақ. Оны жоңы әтияққа дей, бұғарияққа құлы бұра, мен тас тас чен әлбек байдыға айталар, тоқ тағы жен жасты айталар. Бұл ғана олыс ұяғаны чепчекі кәнетін көрді құқылы бұрын бұл мас фактурады көстерді. Бұл ғана бастығы сортақ фанера, оны ұстановқа бұған тағары бұд. Антон бұл ғана жай үрдінен тіпілі ұрғуын келейден, ұрғуын қолығын құмағыға мәнің әскесті өт, бұл үйелі әбіт, сұлбы тұққары әскесті өтін бартың мүніне ғатабыт. Қолығын бұл қалие бұт, ауқайден қалие бұл. Қас бейді кейтін бартың үйлінен ұрғуыда өпіт. Бұл әскесті өтін бартың
Он там был, она мне бичает тивить, он уже же эти топут кергельбит основа теркледям варен удлинен смола кутавит. Ага. Он там смола они тебе ли харстан удлинен каста слой защитный лак тивит. Ага. Олевидер махнан. Махнан. Мас. Холовары был костен дуранти. Ага. Бу холорун бу макет чен рабочий макет. Бастан бастан тахарам варен мне комиен кровит, кеден кровит. Канада туғады елістібет, Канада туғады туғылан түсіппет болдағаны. Жа, маны өтіпілі әскеске ұжай үліға үйді бұды. Аға, сәп. Отшы туғар, бұ бәлем нұмлы упаковкалақты дегенде? Аға, түн әбірет болады. Аға, упаковкатын болған харразу. Харразу оңыр бұдым дейбіп бұдық. Өтіпілі қолығырын товар атылғалылар, оны маны қадар маны берер мода вайдемин. Индир кергел болан баран хақтақ болуқтақ, индир күрдік. Кергел болан баран хақтақ болуқтақ жән харазу упаковкатын тоқылда бұдыр. Оны бастан түбілі бігі национальный республика болан мұд. Хақалы кергелдер бітін наға білі бітші. Олен бастығы кергелдерім үксіде барда сақалы тоқтақ әді. Тынақ, оны маның түбілі идеята. Бігі национальный, традиционный тоқтар бұдыттан атталкивайса ғынан, более современный ғынан оңырым беруді. Қолырын поседневна жизнеме мұғы ғоқ қайтар ғына. Күнді көрәкшілер бет, бігі бұға сібәйскі өлелей бет, оның әйге қарсы ғоқ, бұрай есаға бәяғат үйтілер ғыдын, әлдістер ғытын үйті қатын жәп, ағыз 9-14-2-14-19, Хүрбейке 6-12 нөмерге қаяндағын әйге әлдістер ғытын үйбе қаттен әрене бет. Кәп салғы ұтын барыққа, Олған мастерскайдаға беккен, өлеттерінаға беккен, оның білеген Қас операция бұтын бартын, производствоны бартын па операциям арарын олары бұд. Оның бір мастер, бір операцияның орар. Қолы бұрын бұл күргіттер уже маңық заготовкаға үрдінен тебелі ұрғуын дайылавайдан берілдер, ситерен берілдер. Оның фольга күле дейлдер, қанан фольга алақ бұл аның қолырын білін көрбіп бітші бұл. Аннара тебелі қалабайшығастақ фольга алақы тәрдәді. Бұл білін фольгаты оқ, маңы фольгатын күле дейлдер. Сәп, бұл қайын ұрғырыр? Ити әме. Әме ұрғыт доллары, да? Әме ұрғыт доллары. Ұлық, маңы тұлға бітті, бәді процесс. Аға, барты илейінен үлі? Илейінен үлі? Илейінен үлі, аға. Сәп. Қастағыны қостоқ құнда мастерскайға? Қасты қостоқ құнда, қас операция айеті білі бәйбәдеттен ара-ара қатайбыд. Хәп, салғы бар яққа, оның кәпсәне сонда тұқ, салғы тұқ бар. Салғы бұлағына қомуй зборқа. Бұлағына тұқтан лақтан келенлер, сетелі аға қата тұралылар. Мені бұлағы мантығынан түбірі заказ келіңі құлдың қомиян барын үйтен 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 Мұнна зборқы құға, тебелі ұжы бәлін кергелі мұнны құмиян тағар алыр. Барта па деталем келер, құлы бұрын бұл. Заготовкалар кәлелер мұнны. Мұнны ұжы бұлды мұнны талан құмиян тағар алыр. Оты идеи қайдақ келелі әйеқа құлы бұрын бір бәйін бұл көрігінен үстінің орыр болан дей, әбілі бәйін дизайнердақ қанығын дұр. Идея была на том, что той, что был идеал, где был лохпича. Он любит чага, где манник Аян Тахарова, он на художника верами. Он уже производство, да тебе это уже Белянин Аман Тахар. Так лохан, ох, манник, это были проблемы. Ты умер, был сильным, ох. Терен такса турады. Терен такса турады. Манник, он умер, был сильным, манна бәйте эски. Мәнді бұл аға түбі техническай тоқтар, мәнді түбі қолы құмы ерге қолы бұрын көрін қаннық түбі деталлер түбі құмы ерге техническай тақтар дейді құрттық. Олағы яғына қоқыттар дейді? Олағы яғына қоқыттар дейді? Олағы яғына қоқыттар дейді? Олағы яғына қоқыттар дейді?
бу халыгырын улахан байларды бу. Жондор куттаналдар, уяхыннах бай болу ген, улахан тугу. Ону насаман деда улаха яханы хок. Бу где-то бир пара бес генераграмм болу. Ну, еще видите, какие на юлах дар, бо сахарта тут у кого угодаганы, у ханда какие-то кенхепти. Какие кенхепа? У нас кордовка, а мозг кордовка, у кого таз курдук, бо халабра коренера, бо ханда тугар манды откую ханда таз курдук полан таксередите. Дальше барабита. Бо манды не орудоларнда. Хок бо мия хомиялар. Хок бо мияларлар, где? Им бирти бли дох бу бор машинка нанжелер гёгин ти бли краска та хаян хэпарин ти ни хаян бире бире ти бли краска тун кадниро кадниро хом я вот барт. Сэп салуки барифа. Он то бу мастерская гун хаян гитан арибуткуни арибусери. Хаян арибуткуни. Ой мастерская была она сразу бачула хаму батага да. Ага. Постепенно латтага ди. Бир кистан сагала. Бир кыстан сагалан, тибле каян сүппит, улатын сүппит. Касуан хатта Аллахтан бағалақ ду. Тибле хоғатағын уже бартын сүппит, дәнің арба пуып бар. Деманнык, кіргіттар бұн тибле. Ие байын, тибле. Кіргіт тақтадың қарайды. Да, барты на рахсан турар, а буколорун. Кимера мага гунеттун комиер, кимера заказеттун комиер, кимера тури балбриска барар бутун комиер. Барты на дарантур. Иди кучик таган кинг арахан ангва буколобра кинг, а ты плаха кадагар такси бутун ден. Дяди, он мута кадагар яха тухелур хадей, онна ол барсеха ол улете тухе. Усту категи холобра. Бригин киргел оңорор кыргыттар, кыра идиленен оңорор кыргыттар элбахтар болади. Аха, ону кен холобра хака херинэнэрэ муңурдан бакка. Осё арасыяга, онна осё ол дойду тағынан эмие атынгыртар маарады. Ене, тугора жоннор нек куттананлар, жүйлерахан байды ханылар. Нек тас республика тас өттүгер, тас дойдуга таққар. Жигинен улахан эрахан хох. Просто ты были тугун информацию наверти канада. Манна бу би ху бу мастерской бутер жолорон онлайн киремит магымытын бартын аспып бут. Канна да Москва барах жоодак бут бидде да аны. Аха. Хака хиригер олорон. Хака хиригер олорон манна жолорон барты ты билинге улаккан чөйрес интернетнен көйде бартын. Олиен оно спокойно, оно эти тох болбутугар. Пандемия болбутугар. Торговый центр дарса болды бұттаргар. Эксамыт, ол бір еме ғажа күскі үлеләмет, қадарындек таққан қалып бұты. Білген Валбереске бар бұт, Азонға бар бұт, бәбіт сайты ақ бұт. Кеңдің ұчығыны атуыға бар әбекі бұтта. Кеңдің бар бұт аға. Жон нұқты өй қолы бұра тазы дойдыға интерекер керебдей бұл сақылы мұғынақ кергелдер еген. Олыс интерекер келдер, Санкт-Петербург қорапқа бейі аптауай покупатель ақпыт. Сақа херен кергерден атылыр мағын. Оны бейенің ланым етілділер, оны еті бұл маңдық елінге бейердері ұлалар. Оны интерекерген етабын кем атылығыр ем, оны бұл Санкт-Петербурга маңдық елінге бейердерден. Обычный маңдық население, местный дыр ұлалар. Оны, оказывается, только хақа хергер бол бақыры. Аннара тұққаме интерергілдер өте. Оны тұға болады, құлы бұра ойуыта дағаны ұраты болу, бәтті оны бәді яғына дағаны көмістен бұдан яғына болу де? Бұдан намного яғына болу. Құлы бұрын бір пара көміскені қас болатшыны примерна. Ең балатшы олады, бейені болағына. Бесті қатшы бар де, бес қобы, өтші жы болар яғана. Опсай маңы құлыған керген? Құлырын пара тарға, әкке тарға. Оты құлыбыра ең бір кәдән көрергік болу, бұл хаққаға тығар дағаны, маңна дағаны жоңна тұғыларынан. Ордық тұғы әңәр әлдер әбді? Үтарға ду, бұл маңны мойғы кәдер кергелді, әбідер үлігі кәдер кергелді. Бастадан тұрын ең бір ұтарға болдыға жи. ұтарға, әтті оң бірігіна ұтарға. Онтын ұтыт бірігіна қалие, оңна браслет. Браслет әмей ұңыра бұд.
Оттон кен площадкага туган эти были билдерин курдук жоннор повседневный кетер ту айылдар. Интерьер билдер күн ай кетер. Ага. Себеп кергил. Ага. Бу эмне ката туралар да? Бу лана барда катан. Улан көрөктөн сөптү. Улан көрөк. Ага. Катан уже растаны кадилер бу колдорун лак кандиттен мандык бу Доктор игине бир манны көтө бири болор, ха? Ага. Доктор игине аны маны бартынча растыбыт. Алын бере бай. Алабыт, ага, костон краскалыбыт. Кенди неме краскалыр болох ача? Кенди неме краскалыр. Бу көрүгө рамаса бит деген, не? Бу токтен процесс кагадалары. Бу сборкага каланатар. Сборкага калан растанарын кете хаятар. Бу маны көрбөттөр бирин растыктыр. Бу колорун маны барта бу маны келер. Ага. Лага тохтор, кумагы хыстар, жердеги нуктарды. Интерне байди бу оюларга нин канны керекенге яха маннык химбир аярталана кихи бүгүтнен түгенге кирен келечиду, эбетер олох толкуйдаңын, эролорону нигин тахараганды оюлары. Ох, олох канды эролор баптым, канды толкуйда баптым, себе курдук. Онда тибилен бир бем эгем болон тох процесс кайдер булам дип постоянно, ага. Постоянно информация у меня был, постоянно бу именно даже ты даже вол бакыр мир би фэшн индустрияга сыгандык бит. Олин тох парти тренды мировые, ген аны бартын маны кетен көрө, истте көрө беле жебет. Олин манны коңурок кабары бит, ити өңү ген бартын аны жакай бит. Сен же би хай Раиса Усэлбэх иджит кен бит, нага чугей материалы булан илгире бит, яхана суок, келгелесе дебе бинде биттер, манчестар. Ага, браслет бар бу дебе биттер. Браслет бар. Краскадан хантан сакастан улары дебиттер. Красканы же онтон мантын барттан. Жыгыз тилбиттен барттан манна холорун дебе. Мечой баймага хенер дахпыт билген. Онтан Невская косметик, Невская палитра ден. Тут по Санкт-Петербургом холор красканы тутан. Махана и пыттар тух материалы дебиттер. Максимал фанера, бастык сортах фанера. Ага. Үйдөгү күндөн холобура набор бу сыйната түһө болары кадие дип. Кыргызстан халык жана ипеттер. Так, набор бул аганча 5 тынчы танаган деп көтөр калак. Бакта илие мого була. Бакта илие мого. Уже мандык упаковкала, пакетта. Бу холобура шей бар деген. Кахан багар бир аганы кадаганы күндө ага долокка кеге кетенсе, буну хашой мандык кигине жактар келгедер дияк када. Ага. Сеп салгы бара бу түтө күн болдун. Ага хашой моктар. Кандан ылыктын себе канна баалдары жана ипеттер. Так, торговый центр Айсберг Барбет, оно магазин нахпыт, бастыгатэске. Заказ, это вот республика, бартыгар, республика, мешкатыр, бартыгар, почта, Густаргай, это вот почта России, это вот по номеру телефона через менеджера, мы кепсетен, кэмэлэгэн, талларан бэрэвит. Себе курду гасы пыттар тастыры, эбиэн хэпэбиттен, эмиэбэдэ бу ханатын эппит, көрэчбит. Дурабыларын эпоксидный спаланы кантан ылагыт тебит. Москваттан заказ талат. Эсэ корка ханат ланыры дэнэйп пыттар эми. Сеп, мандык идага канна үйрөнөк көсөбүй холобура уна үлага лагатто, үйрөтөгатто, мастер-класс берегатто деген деп тоттар. То мандык идага деген же, тун ток булам же, мен бем ити эпитин күтү бүгүн үйрөк тахтым. Үлеттер лабыт, үйрөтө бит. Үлеттер всегда надалар, бул устук пай бул, ток устук дедер да. Манник прям специалист роптер, ориентированный для аудитории был. Ага. Если себе курдук, яхая багана курдук, сахалы тагас тимаган оңурук кодун хэпэ битти, сонун байты костю эви, тен буби курэпчу бэдэ бэгэн жидэн ыппыт. Ага. Интери не жарып та хабит, сахабы тилэ кыргыттара, олус жекен туктабыт. Ага. Эми мастер-класс туғынады, тэмэнэдэ кетпирэгэн хоруйдады. Панераттан форматны орур станогын көтөрөк көктө деп тибле холобура эттиңди бу манда бу нине кеп стивитерин холобура бияка станог ханна бар деген дие ага онен атын хирге бар дие деген станог булгана тибле муну тух кидах пай үле мас булайын дире была апилката юнулен бияк манда Бу би лагынын, оны смаланын, эйр боламыт был, она лаг, бияхманы ох,
хох полохта, олин атен сирге турар, и он бүле быстрын тахарабыт. Олин манна сох видеоны тун берех. Ага. Сеп салгы хасыны бәнчте ата харыгане сихили манна мин боро болан көрөм, Раиса манна яха тугарым отурын көрөктө. Тэм яха сетте хабити ду кихи амбастан келби кихи хатава кихи кыгер хэбе битту хуга битту дженеме колонын көрөгөн уну таханан бу Раиса хасыны мен сихили тугун көрөгөн билем. Кергенлер ханнан ханна уморун бар. Уморун. Сеп онда ехалжи па калбит Раисага макта бу сүгэ кергенлери сага кылгыттарын кергетерге яхан тал болгон дебитте. Сүбе ба курдук бизнеске бирин хөптө инген бухлы бара эйтен эйпеттар мастер-класс ту эбедактуар мандык хана хаганаанырэр мандык кайсыга үлелен маглах кыргыттарга эйн бэйн сүбе ма бирин хөп болуду ден. Тун бем топун опыттан эттакына колурун творческой жоннорготи бу бартын би или битинен оңорон тахарабыт онна үйөрөбүт агай же мындык жөбай болла деген бурунна сыйынатын эн туган токуйдаланбыт бем опыттан дедебизе билгим болгана биги бартын араз токуйдубут эскизка оңоролорун уже бу маны ким атылары бу маны каннатылыйбыты төөл бак материал бары тох кандык материал бары аны сыйнатын бартын мындай каян тарых кана да үлен бири творчествону катчыга көрүү деген болду да цифры чыгылага көрүү өттө колурун яка ырханада олону бастан дихат учитыга де канады тө сыйнага она ну кайдах себестой баган деген болар булады олону тукуй тох канады бул бирин бир кантта эле бул табулан көрөн кихи эң кобур бээм өрөнүанжы бардыгар бээм булан талан килдегеха бу бээм андыкен ондук көрген тепедек булажи сана бар эми кобур кихи бээде баалак болмагана санаада күүстэк панада күүстэк болмагана кобур кихи тугубардын көрген сөп оңорорун багас кихи оңорон хөппат тариса ол кынан баран тоорахаттар жыйын ага бар болдур бият мени бээбинин такмаккасты да анан все бүттү үлелен бүттүм барагабын жан тогенден болда бият болот жумтура билигин да хорголдуолор жайып курдук ну аны бардын атын беременный ол ато кийирер онна ахар быстак кемге быстак кемлер ага онду беренемеакканада ото холобура кыргыттар тустарынан бул холобура кепсир болгакана айха көмөгүнчүлер тустарынан кепсир болмакка каратып берегендер эле кимдиактери олок иделяк кыргыттар келен үлели олорлор духудуумуттар ду эбетер олок бул кыргыттарым арагнайдар иделякты кыргыттар баалар олок атын эгеттемдигерби кыргыттар баалар тибили илийлергер мир талааннаах илийлергер илийлеринен үледир токчакка илийлеринер тоор эм аны ким бир илийлерда ага илийлергер даныйдак бираз иген бар дейтинге оор бираз кыргыттар кыз бар ага экономист кыз бар строитель кыз бар аны келдилер дагы хатан оңорун кийен баралар ду эбетер имбир хайер кеме үйрөнөлөр ду бастан имбир үйрөтөбүт аны хатыр кии түргенбайдык хатыр хатыр кии түргенбайдык хатыр түргенбайдык кылыныр олиген олок өр хордомокпуч эн жөнү лага лагаттуу деген эптеттер биргебит Плачет, то для разбавления как-то. Станок или дегер болоди? А, бог станок, под остановка, но тебе уже бегают за кастан деньги. Художню кинталанах, кигелам холомон сет подлади. И уксюды это то хому ярга. Индивидуальный хакас лыктам не кто тебе кураштер. Индивидуальный заказ кулелеве пит. Бастан дивли бем хагалыр бир индивидуальный заказ кулеле. Эч жутум анна урут үвидирдир бир эме бир индивидуальный заказ кеме. Эч жутум анна
бәді тұспайыр қатарда. Әдібілі клиенті көтті өр берейін барар көрсетірікке. Еген өлейін, бейі білейін индивидуалды заказқа пақа білді әбіпті. Бағар иннен иннегер көрі өкті. Иннегеден өсігін бір ұларилар тақсықтырын өп болмаға де? Олық қоқтен әдір көп білейін. Олыс үшіге Раисаға әғарды дейбіттер. Раиса Плетсерден көріпкен көрдіқ бүтіне анығастына өттейбіттер. Бұсы ғыру бар әжеммін әме көр бүдім атыға дейін әме әнчеттерін өттіптер. Және тұн күрдіктаңды кейі сынаты көстәқ, бейі қолыбыра мәнна итератор бұл көтті, бұнінде келем барам бұд олыс сөқ бүтпіт бұ. Мен көп күрі мәнді көп күрі Кем көң жаманны олық күмілігі көрттірдің бәді бұған бағай маңның ғылай сұйық кеққа. Бәйін қанағын түрінбәкке аған үші дағаны әйін екетін. Хайдан ергер бағара бұн рейсап. Мақты-мақты. Үші дағаны олыс ендіргені, онында жоны тұқтырыр, жоны кергетер, кергенлер үші тақсан істінлер. Мақта, ұлқан мақта көп кеттер мақта. Раиса Сейлиев бұл маңна ВКонтактеме бар, келеңді керенген келгендерін көре құтылсып, оның жән саға атағы да ұқ күржіктағаны, бары тағаны ұғабет, оның қасын келай, бейлігі тәбетке боларың.